Mukafuna kuchita condemn, muzinena kuti inu a DPP siyani kupanga mademo osokoneza. Musamanena kuti MCP ndi DPP, mukhala ngati no mukumunena munthu amene ali bwino kale. Ife tili bwino kuti mukatiuza chani? Chifukwa ife zopanga mademo achapeza ife kulibe. Pomaliza, ndipaseni mwayi. Ngati munthu munakhalapo guardian odikirira matenda, amene amazoti matenda awawo asachira ndi guardian. Nonse mutapita, oyang'ana matenda amazoti matenda awawa sachira, chifukwa amakhala naye usiku mutapita. Tikamakuza kuipa kwa TV, ife tinali konko, tinali maguardian kumene kuti matenda achasachira. Tikati matenda, tusipenda mtsogoleri, koma tuli chipani cha chatha. Olufoni mulibeso yemwe tinayo. Ndikamakuuzani kuti kujaku zasokonekana, sizibwerera soma olo atazibaya injection ya mtundu wanji, chipani cha chatha. Ndipo tapemphere register of political parties, chipani chamwe chimanga register, chifukwa mwachisiyira chibweresa kuno kuda kuti achipange register, ayambireso china. Koma anagatireni chipani chatha. Mtsogoleri wathu Chakwera amanena za mtendere, amanena zoti tikhale ndi banja, koma kuona kucha akati kunyenyanyenya amalambitanana mpaka na pano alipita. Sokuti Amalawi anakana MC Donla saziwa kuona 5 years down the line amatiwana Chakwera. Ndiye Amalawi, tikupita kuzisankho. Anena kale apublicity secretary kuti mukaona timu ikuponya, ndiye kuti azoti gemu yasokonekera. Ati chimene akufuna nchokuti munomo mukhale chipwirikiti, chisankho tisapange, choti akuziwa kuti aluza kale. Oluza amangoponya mchenga mmene kuti nonse musadye, chifukwa iyeyo waluza kale. Ndipo tikuthokozeni Amalawi kuti zuwa saluzirana. Zimene wapanga Chakwera nzooneka kale. Amene analemba constitution ya Malawi analemba kuti president azikhala two terms, maka boma likasintha, chifukwa anadziwa kuti boma likabwera lina, first thing imakhala yokonza zimene anaononga ena aja, kuona kuti tikubwezeresanso Malawi kwatsopano. Second thing imakhala kuti zimene mwenera zija zikhale bwino bwino. Ndimo amenewa tikuthokozeni Amalawi chifukwa chisankho kunapanga kale. Awa anzathu awo kuja tinali kuja ku Igupto kwa Farao kuja, ife zimene amatithamangitsira timauza kuti ayi, munthu akachita bwino muyamike. Ndale timazapanga, koma chilichonse kuyambira 2020 mpaka napa palibe chabwino chimene Congress yachita. Basi angona zolakwika zokha zokha. Ayi, Amalawi, zikomo kuti munalembesa. Chisankho mwapanga kale, iwani zabwino kuti zikomo.